candidate number 4, how are you feeling right now? It's very nice. Wow. So, candidate number 4, may pamangkot man ako kanimo. Who is your favorite cartoon character and why? Kuromi. Kuromi. Why Kuromi? I like color. Wow. Thank you, candidate number 4. Now, pick your question. Your question is, aside from Hablon, what other local products of Miagao are you proud of? Magluwas sa Hablon, ano pa ang iban nga lokal nga produkto sa Miagao nga pwede mo ipabugal? I repeat, aside from Hablon, what other local products of Miagao are you proud of? Magluwas sa Hablon, ano pa ang iban nga lokal nga produkto sa Miagao nga pwede mo ipabugal? I am also proud of delicious delicacies like bayi-bayi, ibos, bandi, and the handmade products like amakan and basket for our hardworking people of Miagao. And I thank you! Wow! Congratulations ka din, number 4 ka namin isang first sa kinabalang bayi-bayi. Isa mo na sa akong nga paborito. Doon nagutong ka, partner. Oo, tanay may bayi-bayi ka rin may mga kapas. Anyway,